Non malom Karbiang long arlo suluk sodak abirta pulote West Karbiang long pen Meghalaya hoi long kacharbo sai aputhaksi district angkang pia long umplup anpin lo athe Assam pen Meghalaya sorkarang bong long le hoi kachapakeng jia phan puta give and take policy sai deng pon lo Bangso puthak kedam tang aruni phai Chris Sirkebarni hamren rong supialong Autonomous State Demand Committee Karbi Students Association Karbi nimso ching thora song pen danglok KARAA JCCPA AAT, PC, HTC, Chilangpet, Give and Take Policy Chikroi dun thek the puthak ke kham khia sai deng pon Bangso ka chesong pon hu jesme non mulom aduya hoilam ki judun a plengun a ajok son troka kimang puthak song trok si Chilangpet pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma phan panong si Hamren Deputy Commissioner Asahem along Pibajerdam Bangso hut khorsing teron kaningje pona tengke Piyush Hazarika ka chepain phupon original committee bangke chen vek nangji Karbiang Autonomous Council ka charia tum sisteme ke damtang 1951 hut koson si ahoi ke ba thik ma hala soteng si ot thip nangji pusi ningje pon Piyush Hazarika ka chepahem puwa committee ke alabang ke halaso regional committee along pen withdraw nangi athe ladak thang kachar wo ave pulute laso committee thang akam ave lapen ke nilitum ka dimana bangke lain lo ilitum autonomous council sitame 1951 kopi ma notification at kipi halaso tengsi do tip nahi halabang so tengsi odd tip nahi halabang so tengsi jong tip nahi kedam tang aruni phai clear ni JCCPA pen CM Sarma phan ka chetong dun pen nang ke thak abang ke Assam Sarkar hin pen abang ke Raikom Saikhi nang piun e pusi nang ke thak la so teng pulote me thang long le pulote me thang si charai kom nang popu aphan lo puta crossing teron pen ning je pon thu ke JCCPA pen se chetong dun JCCPA pen ne lidolo soi rong pi dolo la pen Robindro rong pi dolo memorandum pilo la se alang li pulo la so withdraw nai Piyush Hazarika committee withdraw nai pualam pen ma se alang li pulo ne ke non ke nitum ke Assam government ke kopilma police nang piune la pualam lo la se police nang piek the nang methang police nang piek the pulote non ke ilitum si methang along le methang war bang ke non ke ilitum si cherai nang ko la so teng si piloma la hai kadoka ve flut ple pin la hui bang nang ateng kheng ke dosi tam Assam government pen lam the ave la pen ke ilitum Karbiang long autonomous council pen ta lam the ave Meghalaya long da BJP atum ale longji mini lapen an parta Assam Sarkar tum Karbiang long aphana bangke kai kita nangke dong thipji aphan loksi kabori la sojoksi a hoi long kai ki amat nang pacharbo sai pusi Minister Barim Holiram Terang ben ningje pon dispute ke actually ke legally dispute howe legally polite arono teng penale dispute howe lake lang tum court dam une dam hai na tum Supreme Court dam hai central government dam hai mota la bangke thang wabe kalili kalang alam thesi kalidet alam thesi ahok hedet ahok pet alam the kalidet sita atu bangke ne kahuri sai pan ka pahuri sai pan bangke political le pe do phan loi sin bangke Meghalaya sor apa aning pirung dan saya dakta BJP tum mane ale longi mane lalok Hamren Ben Daniel hi Karbiang long live